Governu Timor-Leste no delegasaun CPLP diskute plataforma dijitál no reforsu uza lian portugés iha servisu públiku. Segunda ne'e, delegasaun CPLP hala'o enkontru ho Ministru Administrasaun Estatál, Tomás do Rosário Cabral, hodi diskute kona-ba modernizasaun administrasaun públikas, liuliu dijitalizasaun no uza lian portugés iha servisu públiku no iha instituisaun públika sira. Hafoin enkontru, Ministru Administrasaun Estatál, Tomás do Rosário Cabral hateten, Timor-Leste presiza hametin dijitalizasaun iha administrasaun públika, no nia esplika lian portugés nu'udar lian ofisiál Timor-Leste nian, maibé utilizasaun língua portugeza iha servisu públiku seidauk másimu. Ohin ha'u ho sira CPLP, ha'u husu ba sira, buat ida dijitalizasaun ne'e haree hamutuk fali. Liuliu maka introdús lian portugés iha servisu fatin. Ita-nia lian ofisiál tiha, Tetun mós la loos, portugés mós la loos, ita korrespondénsia la loos. Tanba ita iha reforma ida, akordu ida Portugal, ho Ministru da Administrasaun, Reforma Administrasaun, i liuliu ba Ajénsia de Modernizasaun Administrativa, sira atu apoiu ita iha introdusaun lian portugés. CPLP ohin mai, tanba sira iha objetivu ida, ita membru mós, sira atu hahú plataforma dijitál ida. Ne'e mak ohin ha'u dehan ba sira, ita tenke servisu hamutuk. Oinsá para ita bele iha plataforma ida benefísiu ba rai hotu-hotu CPLP nian. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ami sira mai. Plataforma ita hotu tiha ona, agora ho sira ita diskute oinsá ita atu hatutan ba malu. Tanba CPLP ita membru. Ne'ebé sira mai, sira-nia prezensa ba ita atu hametin ita dehan katak ita membru CPLP hanesan mós sira. Iha fatin hanesan, Embaixadora Timor-Leste ba CPLP, Natália Carrascalão hateten, dezenvolve no hametin utilizasaun lian portugés importante tebes, liuliu iha área administrasaun públika no dezenvolvimentu servisu dijitál. CPLP ne'e hanesan paízes hotu-hotu reprezentadu, la'ós ha'u de'it hanesan nu'udar timoroan, lae, sira hotu rona, sira hotu hatene que introdusaun da língua portugeza saida mak importante tebetebes. Para além de que señór ministru halo aprezentasaun ida di'ak tebetebes ba hatudu ba sira, que ita mesak mós bele konsege halo programa di'ak iha Timor, ita adiantadu ona. Kestaun da língua portugeza mak importante liu. I señór ministru hatudu ba paízes hotu kedas, que mezmu mesak, Timor-Leste konsege halo balkaun úniku ne'e, ba hatudu ba sira que ita mesak mós bele halo, hanesan ita bele. Señór ministru bele. Hatudu que ita mós bele, ita konsege halo sasán mezmu ke mesak. Mas señór ministru husu apoiu liu ba introdusaun da língua portugeza, ba ita keta lakon língua portugeza. Husu ba ema bele mai hanorin portugés iha administrasaun sira hotu, embora ko'alia iha, ita hatene que iha eskola CAF, iha eskola portugeza, mas ita sei presiza tan, mai tan. Ne'e mak señór ministru hato'o ba ami. Agora ami reuniaun CPLP, ami rona ida-ne'e, ami hamutuk mós tenke ajuda sira, señór ministru. Ne'e mak importante tebetebes, ami mai hasoru oportunidade, rona señór ministru estatál esplika sasán sira-ne'e hotu kedas. Vizita delegasaun CPLP nian ne'e atu hametin liután kooperasaun entre Timor-Leste no nasaun membru CPLP sira, liuliu iha modernizasaun administrasaun públika, dijitalizasaun no promosaun língua portugeza. Kooperasaun importante atu ajuda governu hadi'a kualidade servisu públiku no fasilita asesu sidadaun sira ba servisu Estadu. Agostinho da Costa, Adriano Verdial, GMN.